helicóptero que va a elevarse a hacer el estudio planimétrico de lo que va a ser en un futuro, o de lo que puede ser en un futuro, el proyecto definitivo de la rehabilitación y de las obras de restauración de la Iglesia de la Santísima Trinidad. Digamos que la seguridad de estos equipos se basa fundamentalmente en que su posicionamiento está garantizado por la red de satélites GPS. Entonces, el guiado en manual es posible, nosotros podemos pilotar de forma completamente manual. Hasta que no se haga el proyecto y se sepa realmente cuáles son esos deterioros estructurales que tiene y cuánto tiempo va a tardar en afrontarlos, es imposible. Por eso digo que todos estos estudios son absolutamente imprescindibles para dar fiabilidad después a la restauración. Disfrutar de este proyecto tan ambicioso, diría yo, desde el punto de vista de la propia fundación y de la parroquia, para el bien de todos los segovianos. Estamos muy contentos, toda la feligresía y toda la parroquia, porque parece que vemos luz al túnel, que por fin se va a poder acometer la obra de las iglesias más bonitas. El románico, yo diría, el románico como pequeña de las más bonitas.